Клавдия Филипповна, Герман Васильевич дьэ биһи бу Мандар Уус саха олоҕун кэлим түмэлигэр көрүстүбүт. Манна Төрүт дорҕоон диэн саалалаахпыт. Үрдээх интэриэһи татта, бу саха дьонугар үтүмэннээх киһи кэлэн ааста. Элбэх ыйытар боппуруостардаахтар, өйдөөбөт да түгэннэрдээхтэр. Дьэ, бу төрүт дорҕоон диэн сахаҕа төрүт дорҕоон суолтатын туһунан, остуоруйатын туһунан олох кылгастык кэпсээн эрэ. Төрүт дорҕоон диэн кинигэ суруйбуккут. Ол дьон тылларынан бүтэн билигин киһиэхэ барытыгар баар буолбатах. Ону бу төрүт дорҕоон дьэ биһиэхэ олохпутугар туох суолталааҕый, хайдах хайдан кэлбитэй игин диэн боппуруостарга иһитин дьиҥнээх оттон знатоктар буоллаххыт дии. Махтал ыҥырбыккар. Аха. Оттон бу биһиги Хатлаевтар төрүт дорҕоонунан дьарыктаммыппыт ыраатта. Тоҕо ону сылаттатаан бастаан биһиэхэ ити күпсүүр булбуппут. Уонна кырыымпа, кылыһах Чахов бэлэхтээбитэ. Ол онтон ыла дьэ биһиэхэ бу төрүт дорҕоон бу күн бүгүҥҥэ дылы биһи олохпутугар арыалдьыт буола сылдьар. Уонна оттон төрүт дорҕоон диэн кинигэ таһаарбыппыт. Онтойбут 15 сыллаахха суруллубута, бичиктэ таһаарбыттара. Ол кинигэҕэ биһиги бу туох баар бу илиибитинэн тутан-хабан оонньообут уонна ити үөрэппит үөрэхпит барыта ити кинигэҕэ тиһиллэн тахсыбыта. Онон төрүт дорҕоону интэриэһиргиир киһи ол кинигэни аһан көрүөхтэрин сөп. Оттон ити төрүт дорҕоон диэн тыл өйдөбүлэ оттон үрдээх судургу дьиҥинэ. Бу хас биирдии олорор омук бэйэтин айылҕатын, тыаһын-ууһун, ону бэйэтин бу итэҕэлигэр, олоҕор-дьаһаҕар киллэрэн бу музыка дьүрүскэн оҥостон туһанара буолар. Ону төрүт дорҕоон диэн урут ити тыл улаханнык Маннык биллибэт этэ дии холобура. Дьон-сэргэ ортотугар улаханнык хаҥарбаттар этэ, кэпсээбэттэр этэ. Ону ити кэнники биһи ити бу саха доҕуһуоллуур тэриллэринэн дьарыктанан оонньоон киирэн баран баран иһэммит толкуйдаан көрдөхпүт дии. Бу барыта түмэн туох диэн ааттанара буолла диэн. Онтон ити үөскээбит тыл ити төрүт дорҕоон диэн холобура. Онтон тэнийэн дьэ ити билигин буотун киһи барыта туттар тыла буолла, төрүт дорҕоон диэн. Үрдээх хапка түбэһэр эбит. Барытын хабан, хабар курдук. 2010 сыллаахха төрүт дорҕоон диэн бу телевидениеҕа передача оҥорбуппут. Онтон тарҕана киирэн. Төрүт дорҕоон диэн. Киэҥник. Вот ити былыр-былыргыттан холобура баар тэрилтэр буоллаҕа дии. Аадьабыттара холобура үксүгэр баар. Били кыргыз саҕана сигнал бэссэрии диэбит курдук. Ол төрүтүттэн дьиҥинэн кэллэҕэ дии. Онтон Ону булчуттартан эмиэ киирэр. Ойуун дүҥүрэгин даҕаны То итэҕэл түбэтэ. Аны туран туох диэн бу үгүс омуктарга баар буолан бу сорох дьоннор бу акаах уох этэ бу алтайдартан, тывалартан кэлбитин дьонун тупсара сылдьаҕыт диэх курдук өйдөөх дьонно бааллар да Аты бэйэти хара хаалыахпытыттан куруук итинэ сирэйгэ харахха анньыллыбыт дьоммут. Билигин оттон тирииби халыҥаан үлэлии-хамсыы сылдьабыт. Туох да диэбитинэн биир биир түүр омуктартан сыдьааннаахпыт. Туох да диир кыах суох. Онон ситимнээн иһин биир маннык төрүт дорҕоон тэриллэрэ биһиэхэ бааллар сахаларга. Ити кыллаах тэриллэр да буоллун, ити туохтарбыт күпсүүрдэрбит, Үрэр тэриллэрбит ити туохпут ойдуо, айаан барыта киирэр, хомуспут, таҥсыр, топсуур ити барыта биһиэхэ баар. Ону сөргүттэхпит биһи. Төрүт сүтүллэн, умнуллан хаалбыт. Ол иһин ити дьоннор соһуйаллар. Соһуйаллар. Ол гынан ити былыргы үөрэхтээхтэр суруйууларыгар да баар эбит. Барыта баар. Архивка барыта ууруллар. кытта уруйбут эбит. Чернышевскайга баар диэтэ, мотолоҕун уруйбут дии. Ону көрөн туран, көрдөрөн баалларан, ол да ханна эрэ Оттоазияттан кэлбитин. Билигин онтон кэллэҕэ дии, биир түүн омукта этиэн этэрин курдук түүн омуктар кэллэхпит дии. Мөккүөр баар эмиэ шей буоллаан. Мөккүөр хуох буоллаан хайды хуох. Ол иһин Ол гынан мөккүөр баран баар дьэ буолан бу хайды барар. билиҥҥи кэмҥэ эһиги дьэ бу аан дойдуну биир гына кэлиэ сылдьан дьэ саха төрүт музыкалаах, төрүт музыкальнай культуралаах омук диэн дакаастаабыт дьон буоллаххыт дии. Онно буоллаҕына туох диэн дьэ бу Хатылаабыттар биир хаамай бу билиҥҥи кэмҥэ бу төрүт дорҕоон доҕуһуоллара тарханарыгар биир улахан үтүөлээхтэр диэн бу тобукка олорон оонньуур ньыманы айбыттара диэн ону олох билинэллэр эбит. Урут буола да бу нууччалыы манныгын оонньууллар этэ дии. Эбэтэр Ити итини биһи айбатахпыт. Ити төрүт былыргыттан тобукка ууран оонньообуттар. Аан бастаан ити кылыһахпыт, кырыымпабыт хаҕалыныыта барыта бу мантан тобукка, илиҥҥи омуктар бары тобукка олорон, маннык кыбытан олорон оонньууллар. Онтон сыыйа маннык түөскэ таххар, онтон Өссө ханныга, норуот ханныга эбит таххар. А? Билим ити биир киһи кэлэн диэбитэ хантыктан оттон тобуктара таһааран уонна буолла диэн эһиги өссө хайҕаан Офигенно эппитэһэ ол тобуктан хаҕалаан. Итиниэхэ тиийбэт күөрдээх тоҕо айдан кэлбит айдан кэлбит да история үтүөрдээн мөккүөрдэр бааллар. Онно холобура эһиги итинник этиигит ити туттан оонньуу сылдьаргыт өссө ол мөккүөргэ быһаарар да оҕус уруулуурга тоҕо диэххинэ музыкальнай культура, ырыа-тойук, олоҥхо барыта олох омугу тыла бииргэ ситимнэһэрдэр суоллар буоллаҕа дии. Онон ити өттүнэн ыллахха өссө ити улахан оруоллаах дии саныыбын. Уонна бу Күпсүүр наһаа элбэх көрүҥнээх эбит дии. Хаамай хахаларга хайдыбыт тэрил буолар. Ол туһунан кэпсии түсэрэ. Эппитин курдук Дьоппоннорго уонна ити Африка омуктарыгар бу күпсүүр наһаа хайдыбыт. Индиянан иһин. Ол гынан баран хахалар киэнин курдук маннык аһары араас тэнийэн маннык хайдыбатах эбит. Барыта кыра маннык барабанна кинилэр кэннэ. Ити дьоппуоннар эрэ кэнникинэ кэнники ханнык хайдан киирэн барбыт. Хахаларын киэнин ботун да 12 оҕус сириититтэн кытта табыктаахтар эбит. Күпсүүр арааһа, араас дүҥүрдэрэ, ити үрэр тэриллэрэ, дьаҕалара ити. Туох да тыастара-уустара ити дьиҥинэн ыныктык урукку кэмҥэ хайдаай диэбит эбит. Ону ити билигин кэнники ити сөргүтэммит ити иһин оҕолор онно-маан онон-маан оонньоон эрэллэр. Иһиттэххэ иһин тахсан эрэллэр араас бөлөхтөр. Улахан тэрээһиннэргэ, ыһыахтарга инник тыаһыырын сорох дьоннор сөбүлээбэттэр, дьон аймаан сорохтор ылыналлар. Да дьиҥинэн былыр-былыргыттан кыргыс үйэттэн дьону өрө көтөҕөр, дьону күүрдэр тэриллэр буоллаҕа дии. Архивка барыта баар эбит. Ыһыахтарга иһин оонньууллар эбит. Табыгын эмиэ араастаах. 12 араастаах табыгын. Ол ытык табык диэҥҥэ дьэ ол киһи үйэтигэр үстэ охсор. Үстэр охсор. Онтон атын табыктар буолнай. Арааһына көй табык иһин диэҥҥэ. Былыргы сэһэннэр аҕаланаллар дии. Күпсүүр тыаһа күпсүйдэ, табык тыаһа табыкка, айаҕын тыаһа айаатаата диэн. Оттон урулла сылдьара барыта. Барыта суруллар онон наһаа мөккүөрдээх. Оттон билигин бу күпсүүр бу сайдыыта сүҥкэн улахан. Тоҕо диэххэ сахаларга эмиэ наһаа наадалаах. Уонна бу эр дьоннор бу уол оҕону иитиигэ эмиэ наһаа бу күүстээх үөрэх буолар Сүр диэн көтөҕүлтүлэр. сүр көтөҕүтэ буолар да. Онон буолла ити мөккүөргэ хаһан баҕарар баар буолар мөккүөр. Онон ол мөккүөргэ биһи олох кыттыспаппыт. Биһиги тугу гынарбытынан гынабыт. Аха. Уонна баччааҥы аҕаллахпыт бу төрүт дорҕоону хайыннаран олох куттаммаппыт. Бэйэбит санаабытын этиммиппит оҕону сылтан. Ону ити хаамай улахан айдаан ити кылыһахпыт таххарыгар. Кырыымпа. Кырыымпа. Тоҕо олус ыларыгар, онтон ити күпсүүр кэлэр. Кылыһахха наһаа мөккүөр баар этэ, дьэ бу хатылаайыттар олох монгол курдуктар иһин диир тыл булар быраҕаан, эбэтэр эһиги бүтүҥ оонньоон иһин диир дьон элбэх этэ. Оконама биһи ону истибэккэбит, син биир бу тахсыахтаах, ону айыннарабыт. Туохха барыта кырыымпа, даже олоҥхобут тылыгар кытта баар дии кылыһах диэн да, аха, кырыымпа тыллара. Онон буоллаҕына. Билигин бу кылыһахпыт сайдан, билигин ырыаһыттар даҕаны, олоҥхоһуттарбыт даҕаны кылыһах кырыымпаны оонньообокко ким даҕаны толорбот этэ. Онон буоллаҕына бу олоҥхо да сайдыытыгар бу төрүт дорҕоон сүрдээх күүстээх. Онон буоллаҕына бу төрүт дорҕоону туһанан олоҥхону маны бииргэ ситимнээн оҥордохторуна биһиги олоҥхобут күүстээх буолуо дии саныыбын. Дьиҥинэн олоҥхо диэн биир киһи толорор Айымньыта. айымньыта буоллаҕа дии. Хэп да ону буолла билигин аныгы үйэҕэ ону кэҥэтэннэр ити хамсаныылаах, ырыалаах-тойуктаах гынаттан оҥороллор. Ол Оҥоруохха сөп ол онно оҥорууга дьэ бу туох баар бу төрүт дорҕооммут тыаһа барыта иһиллиэхтээх. Ону хас да көрүҥүн хайыахха наада. Дьиҥнээҕин эмиэ көрдөрүөххэ наада. Туспа соҕотох киһи, соҕотох театр буолла холобура. Барытын олоҥхолоон барытын. Ону ону таһынан театральный эмиэ көрдөрүөхтэрин сөп буолла. Арыы маны көстүүлээх. Олоҥхо толоруутугар Бу дьоммут музыкатын дьэ фон быһыытынан холбууллар дьэ бу олох кылаах төрүт дорҕоон тэриллэрин оонньоотоххуна олох туспа атын хартыына буолуо Атын хартыына тыыннаах дьоннор оонньууллар. Тыыннаах киһи олоҥхолуур, тыыннаах киһи Киһи бу биирдэ эмэтэ доҕуһуоллуур. биирдэ эмэтэ Биһиги олоҥхоҕо элбэхтик оонньообуппут. Онуттан тоҕо эрэ ити театр, Саха театры эппэтэ. Биһиги Кыыс Дэбилиэни Но театрга Японияҕа бараммыт тыыннаах доҕуһуолу оонньообуппут. Ити эмиэ история. Ким да итини соппот буоллаҕа. Дьиҥнээх биһи онно баран оонньообуппут. Ол кэнниттэн ити олоҥхолор, олоҥхо театра аһыллан дьэ, сибилигин ото ити олоҥхолор наһаа үчүгэй баҕайытык таххан эрэллэр. Биһи ону көрөммүт олус үөрэбит. Наһаа үчүгэй дии. Бу ити кылыһах кырыыппа диэн мөккүөр баар. Маныахпар ити эбиэскэ хана кылыһах диэн маны дьэ били хос тыыһыт тугу ааттаан Куолас. кэбиспиттэр быһыылаах. Дьиҥэ оттон мин тыл үөрэхтээҕим быһыытынан бу көрдөхпүнэ кылы сах диэн Оннук. Күөмэйгэ туох гына кэлиэй? Күөмэй кыла баар Кыла баар. Ону Ото саҕарым диэн тыыҥынан хахтаххына кылыһах таххар. Бу мин бу этэр кырыымпабыт тыл бу оонньоон кыл була Ону хахтахпына дорҕоон таххар. Олох төрдө баҕар оннук буолуо дии саныыбын. Олох Билигин охтор ылынан эрэллэр кылыһах диэн кырыымпа диэбэккэ эрэ кылыһах кыл кылыһах иһин дииллэр дии. Ото киһи дуо тоҕо эметеллер киһи кылыһаҕын таарыйда диэн Киһи этэллэр. кылын таарыйда, Киһи кылын. кылын таарыйда. Кылын Кыл диэн таарыйда. усуйана маннык хап струна диэн. Туохха барытыгар Дьэ кыл дииллэр. Ону. Нууччалыы эттэхпинэ переносом смысле тиийэн Ото дьиҥнээҕи уонна олох бастаан кылы Отону аны буккуйаннар аны кылыһах диэн туспа туора тэрил баарын курдук этэллэр. Онтон кырыымпа туспа балаал. Энньэнэн буккуйан биһэллэр, энньэнэн да өйдөбүл эмиэ уларыйан хаалар. Аны дьиҥинэн итиннэ сорохто бу аны этэллэр кырыымпа диэн түүр тыла дииллэр, аны биһи бэйэбит тылбыт дииллэр кырыымпа диэн. Скрипка диэн Скрипка диэнтэн дьиҥинэ таҕыста. Ону дьэ мөккүһэр, эмиэ мөккүһэн киһи, эмиэ улахан мөккүөрү оҥорор. Наһаа мөккүспэккэ оҥоруохха наада бэни. Төрүт саха тылын кылыһах диэн ыллаха туох тылын Биир тылынан эттэр бүтэр буоллаҕа. Кылыһах диэн кэнники үөрэнэн кылыһах диэн Сөп, ити кылыһахпыт тиһин туһунан өйдөбүл Киирдэ. Аны ити үрэр тэриллэр тустарынан да, нууччалыы эттэхпинэ Духовые. духовые. Онно буоллаҕына тоҕоон сылларга ити Айаан Айаан, уонна ойдуо. ойдуо олох улаханнык тыаһыы илик этэ. Тоқанам үөһээ бүлүүлэргэ Булчуттар эрэ ити тыаһаталлар. уһун ити Айааны. ойдуо оҥороллор ити үөһээ бүлүүлэр. Мастерской баар сөп да. Оттон ити айаан диэни буола биһи аан бастаан дьэ били гастроллуур этибит. Ол гастролга сылдьаммыт Өлүөхүмэҕэ диэн. Өлүөхүмэҕэ биир булчут киһиэхэ түспүппүт. Уонна киэһэ кэнсиэр кэнниттэн кэлэн киһибит ушибат олорон кэпсэттэ уонна эттэ миэхэ маннык Үрэр тэрил баар бу, кулаһайын ырабыт диэтэ. Ону хайдах били көрдөр диэтэхпит. Ону киллэрэн көрдөрдө, ону туоһунан оҥорсубут, туоһунан оҥорбут. Уонна тыаһатта. Ону тыаһаппыта Онтутун аны оборор. наһаа үчүгэй баар Үрбэт. тыаһатар Төттөрү уонна оборор. хайдах эрэ киһи били маннык бу доҕуһуоллуур тэриллэри кытары тэҥҥэ хайатахына эмиэ туспа тыастахтыгар Биир ыраат эһэгэс гына түстүбүт Оо, оннуттан. дьэ биһи маны олох туһанабыт диэн. Бу туохха Музыкаҕа туһанарга наһаа үчүгэй эбит. Киллэрдибит. Ол онно киллэрбиппитигэр ол Эмиэ просто айдаан. ынырыкта айдаан буолбут. Эһэм музыкабеттин хахаҕа итинник суох дии. Хайдах? Хахаҕа баар бу. Барыта норуот, оттон барыта норуоттан тахсар бу. Норуот таһаар буо, барыта норуот, норуоттан тахсыбыт. Ону биһиги ити сыанаҕа таһааран тыаһаппыта дьоннор наһаа соһуйбуттара ааммастан туохтаата хаһыытаталлар туох тыаһай диэн. Онтон дьэ били кэпсээтэххинэ дьэ дьоннор өйдүүллэр. Уонна билигин ити тыаһын дьэ сахалар олох просто наһаа сөбүлүүллэр. Итини дьэ үрэн тыһатарбыт эбитэ буоллар Сүргэ ити аһа көтөҕүллэр сүр көтөҕүүтүгэр ити спортсменнарбыт ити дьэ ити мас тардыһыыта тустуу да буоллун ол онно дьэ ити тыаһа уох туох да буолбат. Айааны уонна ойдуону холбоон. Билигин Ойдуо диэн туспа тэрил. Онтон Ойдуо диэн булка туттуллубат дьону түмэргэ ыҥырарга түмэргэ диэн. Ойдуо диэн туттуллар тэрил. далаҥ сэһэннэр суруллар дии. Көрдөйдүүтэ хохсо ойдоо ойдоо Аа, ол эмиэ баара. Ону кытта сибээстээх. Ой дуораана диэнтэн тахсыбыт тыл. Ой дуораана диэн тылтан тахсыбыт тыл ити. Ити Ойдуо киэһэҥи диэн. били маннык ой дураана сирдэр баалар бутта дии. Ону ити тыһаттахына били хатылыыр дии. Кини уһун уонна Ой үөһээ дуораан. тэтэллэҕэр маннык буолар. Дуораан Ону дьэ буолар. үрэҕин, онто айааны обороҕун төттөрү. Итинник киллэриппитин Аны уола чуһуурбабыт диэн баар. Ол чуһуурба хайдыан наада били. Хаама дьэ матыып таһаарар бу чуһуурбабыт сайдыахтаах. Ол туохха били музейга баар үһү археологическай музейга. Куба маннык тугуттан уҥуоҕуттан кынатын уҥуоҕуттан оҥоһуллубут Хаха, хахалар кэннэрэ. Тука били үүттэрэ бааллар батта. Кинини буола манна арааһана үһү. Гина филети кини биир өттүнэн батта. Биһини буола маннык араас өттүнэн. Дьикти ити наһаа дьикти. Хахаларга ойдуо баара биллэ. Ээ чуһуурба. Чуһуурба диэн тыл баар. Чуһуурар, чыһыырар, туора таһара Ити флейта курдук тыаһа эмэ сахалар наһаа сөбүлүүллэр. Чуһуурбабыт сайдыан наада. Онто өтөрүнэн иһин сайдыаҕа. Ити Хунтаар диэки иһин оҥорон Хунтаар эрэллэр диэки уолаттар. биир оҥорор уол баар. Нам да диэки бааллар. Намҥа ити оҥорор дии Руслан Захаров. Дьаһайдыаҕа ити. Олох үчүгэй дьаһайдыаҕа. Наша оонньуур дьоннор бааллар. Ити ким миэхэ маннааҕы уол биир уол уоллаахпыт куолга баар. Ол наша оонньуура манна туоха. Ити Курай диэн туохтарга баар батта башкирдарга. Ону Кыырай диэн сахаларга эмиэ баар. Кыырай. Олох атын эмиэ. Маны баттааһына да суох буолуон сөп батта. Инде эмиэ айыннары ханааны. Мен хаамы титтин кэппитим диэн кыһын кэпсэппиппит дии. Тыыл дураанньыттара диэн. Дьэ, дьэ, дьэ. Ханна да баарын истибэппин даҕаны. Биир кистэлэҥ ити этэ. Оннуттан били норуот сэһэннэригэр баар дии. Ойуун өллөҕүнэ дыҥмытын таһааран ыйаан биэрдэр, ол түмүгэ буоллаҕына дьэ көмөттө көмүгэр тыаһыыр үһү диэн. Ону ыйанан туран били үөтэннээн иһин охсурунан тыаһын эт онтон да иһин хас да өйдөбүллээх буолан сөп. Уонна били эһэ кинигэтигэр ойуулаабыт тыалдыраанньыттарга сүрдээх интеллигенция маннык холобура этнографическай иҥин хабааннаах Төрүт дорҕоон хаҕаланыыта ити тыал дуораанньыктартан хаҕаламмыт. Өссө диэн. Киһи үрүүтүттэн иһин буолбатах хамсаныытыттан. Именно бу айылҕа бэйэтэ үрэн тыаһатар. Халгынынан тыаһаабыт тыал дуораанньыктарыттан хаҕаламмыт төрүт дорҕоон. Былыргы Айылҕа бэйэтэ тыаһаппыт аха. Ону буоллаҕына ити сахаларга эмиэ ол наһаа хайдыбыт эбит. Айас былыргы кэмҥэ. Ити уруһуйдарга эматыа баар архивка эмиэ. Тыал дуораанньыктар, иһиирэр сэргээн, Сэргэҕэ баар. аны оҕун, иһиирэр оҕун эмиэ киирэр онно. Барыта ити ситимнээх. Итини эмиэ сөргүтүөххэ баар эбит дии Итини олох туспа хайыннарыахха наада. Тыал дуораанньыктар бу айылҕа бэйэтэ тыһатар төрүт дорҕоон тэриллэр. Татабааһыны иһин үлэгэ тутталлар. Аартыктарга баран турар, иһиирэ сэргэни иһин турар. Отол ол тыл дураанньыктарын Итигирдик төрүт дорҕоон иһигэр киирдэххинэ итини үөрэтэр учуонайдар иһин бааллара эбитэ буоллар да. Аха. Музыковедта Итини аныгылыыта. эрэ итини үчүгэй баҕайытык үөрэтэ дьоннор бааллара дьон наһаа үчүгэй буолуо этэ буолла, көмө буолуо этэ биһиэхэ. Ийэ оттон тыаһы ууһу барытын интэриэһиргиир дьоҥҥо биһиги холобур ол айаан, ойдуо. Таҕыста уже тыаһа, билин сыал дураанньыктар эмэ аадьы таһарыахпыт, ини биһи өйдүүбүт. Чугурбабыт тахсыа. Чугурба эмиэ тахсыа. Оттон кылыһах, кырыымпа уже Билигин элбэх ити доҕуһуоллуур дьоннор баар буоллар итиннэ Мин оонньуур, хайдан эрэр. бөлөхтөр да баар буоллулар, Күпсүүрбүт эмиэ хайдан эрэр. өссө куоталаһаллар, Сотору көрө-көрө улахан биһиги күрэхтэһиилэр маннык фестиваллар иһин буолуохтара. Бэрт Бу баар күпсүүргэ буолуо. туспа, кылыһахха кырыымпаҕа туспа. Итинник Оччо улахан хайдыйда. оннук хайдан киирэн барыаҕа. Дьон Туох да билиһин туппа блин уже барда. бэттэ. Онон дьэ Оччо тырын дорхооммут сайдар Кэскиллээх. ыыра киэҥ. ыыра киэҥ, кэскиллээх. Онон ол иһин оттон оҕолору кытта Арааһынай диэн ол буолла. иһин оҕолору кытта үлэлиибит, бу биһи кэнчээри ыччаттарбыт дьэ биһи үлэбитин эмиэ салгыахтара дии. Ол иһин төрүт дорҕоон туһунан элбэхтик кэпсиибит Киһи оҕолорго. наһаа маладьыастаргыт, киһи манна төрдүс хаһыс лааҕырбыт буолла быһыылаах манна. Элбэх уже Элбээтэ Аны уонча буолла буолла. алтыс куоракка сэттис да буоллаа дии. куоракка үтүмэннээх оҕолору үөрэттиги хас да көлүөнэ ансаамбыл отору-отору таһаастааба неизменный эһиги бааргыт уонна үтүмэннээх оҕолору иитэн таһаардыгыт дии. Оттон билигин ити бэйэлэрэ тус-туспа суол тэринэн иһин эмиэ баран эрэллэр дии. Наһаа үчүгэй диэн. Ити биһи оттон өҥөбүт ити музейга ыйанан турбут тэриллэри ылан тыаһаттахпыт. Хас да үйэҕэ манна турбут тэриллэри ыламмыт тыаһын уһун таһааран аны хаамай туга диэн кэскиллээҕэ диэн бу тугун Оонньуур тэтимин, сахалыы тэтимҥэ хайдах оонньуохха сөбүй? Оонньуур майгытын, тэтимин биһи киллэрдибит. Ол хаамай биһи туохпут диэн. Ону сөпкө Бэйэбит туһанан, норуоппутугар аха, туһанан туһалаабыт. дьэ бу ырыһыттар, үҥкүүһүттэр туһаннахтарына наһаа үчүгэй буолуо буоллаа дии сахалыы бэйэлэрин төрүт дорҕооннорун туһаннахтарына. Дьэ, Клавдия Филипповна, Герман Васильевич бу олох бүгүн баа кэмҥэ биһээ кэлэҥҥит ити лааҕырдыы сылдьаҕын, оттон быыс булан кэлэн биһээ кэпсээбиккитигэр улахан махтал уонна оттон бу аҕалаабыт дьыалаҕа оттон биллэн турар үйэ тухары барар диэн мин өйдүүбүн. Оннук да буолуоҕа уонна төрөөбүт бу төрүт омуккут музыкальнай культура таһайдарыгар күүскэ үлэлээн иһин ситиһиилэри Аты биһи баарбыт тухары куруук үлэлээн дьоммутугар көмөлөһө туруохпут. Билигин доруобай тэтимнээх, эрчимнээх эрдэхпитинэ баһаалыста куруук ыҥыраҥҥыт биһигини туһаныҥ диэн биһи көрдөһүө этибит. Махтал. Махтал эйиэхэ.